Tšau, mina olen Helekas ja kui sa oled uus minu kanalil, siis tere tulemast. Ja kui sa oled juba vana vaataja, siis ka tere tulemast sulle. Ja täna me räägime teemal kristlus. Ma tean, mis riski ma võtan. Ma tean, et on inimesi, kes on täiesti vastu sellele. On inimesi, kes on täiesti poolt sellele. Ja on inimesi, keda jätab see teema nagu suht külmaks. Või siis on siuksed, et okei, ma võin kuulata, mis sul öelda on. Mina olen kristlane olnud juba 7 aastat. See on päris pikk aeg. Nii et kui keegi arvab, et mul on üritatud peapesu teha, siis ei. Ma olen täiesti teadlikult võtnud vastu selle otsuse ja ma olen väga-väga rahul ja ma ei ole mitte kordagi kahelnud oma otsuses. See on siis väike intro praegult. Ma ilmselt teen nagu siukse rääkimiste sarja. Selle seeria nimi on Räägime ja tänaseks teemaks on kristlus. Ja mul on siin siuksed väiksed märkmed, mille abil ma siis seda videot teen. Ma juba mõtlesin oma peas mingi teksti valmis, aga mõtlesin, et kindlam on nagu kirja panna. Kõigepealt siis, ma ei hakka teile täna võtma lahti piiblit. Ma ei hakka mingisuguseid rituaale näitama, sest ma nüüd googeldasin ja see on ikkagi kombetalitus, mitte rituaal, sorry. Rituaale kristluses põhimõtteliselt ei ole olemas. Ainsad nii-öelda rituaalid, mis on kristluses, on siis päästmispalve ja ristimine. Nagu ärge mõelge seda asja hullemas, kui see tegelikult on. Nagu kristlus ei ole hull, kristlased ei ole hullud. Ma ei ole hull, ausalt, muidu mul oleks sõpru lihtsalt. Ja ma olen täiesti teadlikult võtnud ise selle otsuse vastu, et ma hakkasin kristlaseks. Ja ma sain siis päästetud, kui ma olin 13 ja päästmispalve tähendab seda, et sa lihtsalt võtadki Jumala enda südamesse vastu ja põhimõtteliselt annad kõik nagu, kõik annad talle üle. Mitte mingi umbes kooliraskused ja mingi sõprussuhete raskused, vaid nagu kõik annad talle üle ja sul on nagu palju lihtsam niimoodi elada. Mis asi on üldse kristlus? Ma üritasin hästi lihtsalt selgitada, hästi lihtsalt panin kirja. Kristlus on see, et ma usun Jumalasse. Ja kristlus on samuti ka veendumus, et kui inimesed alt peavad, siis Jumal ei vea. Ja for real, ma olen 7 aasta jooksul seda väga palju kogenud. Et inimesed, kes on mulle väga lähedased, ka peavad alt. Inimesed on kõik ekslikud, me ei ole keegi perfektne. Ja inimesed peavadki alt, aga siis on sul nagu Jumal, kellele toetuda. Ma ei tea, kuidas inimesed raskus üle elavad. Ma päriselt ei tea, kui nad ei ole kristlased. See on nagu väga raske. Jumalal saab alati kindel olla. Ise kui inimestele ei saa ja see on päris hea, ma ütleks, et päris hea. Minu kristlaseks saamise lugu siis. Ma olen suht aus teiega, jah, ikka väga aus ja ma räägin enda lugu. Ma olen üles kasvanud ilma isata, mu isa läks ära, kui ma olin 3-aastane ja minu ema kasvatas mind ja mu õde üksinda ja ma olen päris nagu mitu aastat, ma arvan, et umbes kui ma mingi 10-13 midagi sellist, siis ma hakkasin enda väärtust nagu otsima teistest inimestest, teistest kuttidest võibolla, kui nad ütlesid mingi ilusaid komplimente või midagi. Ja tegelikult päris nagu kristlaseks saamise algus aastates oli ka niimoodi, et hästi võtsin südamesse teiste komplimente umbes mingi, et sa näed täna hea välja ja mingi, et sa oled nii tore ja nii. Aga see oli sellepärast, et ma ei tunnud Jumalat. Ja Jumal on minu jaoks nagu taevane isa. Sest et põhimõtteliselt mul ei ole mitte mingisuguseid seoseid oma isaga, maapealse isaga, maapealne isa. Ja ta ei küsi kunagi, kuidas mul läheb, teile mulle kordi kõnne soovinud. No ühesõnaga ei ole mingi kontakti nagu. Ja kui ma sain kristlaseks, ma sain aru, et minu väärtus ei seisne teistes inimestes. Mu väärtus ei seisne selles, et keegi arvab, et ma olen ilus või ma olen tore või abivalmis või minu väärtus on Jumalas. Ja minu privileeg on kirikus kaasa teenida ja lihtsalt ma lihtsalt ei kujuta oma elu ette, kui ma ei oleks kristlane. Ma ei tea, mida ma teeks. Ma päriselt ei tea. Sorry, ma vaatan välja, kui see on hult ilu silmi, siis linnud lendavad ja siis ma kogu aeg nagu vaatan. Ma olin umbes 13, kui Daniel Viinas, siis tuli mingi algse bändi koosseisuga meie kooli esinema Karlovasse ja ma jäin isegi noorem tegelikult. Jaa, ma olin noorem. Ma olin ikka suht noor. Jah. Ja siis nad tulid esinema ja kutsusid noortekale ja värki. Lift on siis see noorteka nime. Siis siia maani eksisteerib reedõhtuti minga vaatama.
ja siis ma läksin ükskord noortekale. No ma olin tõesti täiesti tavapärane 13-aastane noor. Ei, noorem. Ma olin ikkagi noorem. Ei, jah, ma olin vist mingi 11-12. Ma olin täiesti tavapärane, siuke pubeka eas peaaegu siuke noor. Hästi mässumeelne, mul ei ole kedagi vaja, ma saan ise hakkama, ma olen hästi iseseisev. Nii iseseisev, kui saab olla 11-aastaselt. Ja ma läksin noortekale ja esimene asi, mis mul silma jäi, oli see, et Emily Vinales, siis Daniel Jõde, kohe ütles mulle, tšau, kuidas sul läheb, kuidas sa siia sattusid, kes sind kutsus, ma pole teda mitte kunagi näinud nagu. Ja see täiesti hämmastas mind, et inimesed olid nagu nii toredad, seal sai süüa, seal oli hea muusika, kuigi kui nad laulsid alguses Jumalast, ma olin mingi, miks nad sellist laule teevad, miks nad laulavad Jumalast, kes see Jumal on. Nagu ma ei saan midagi aru, sest tegelikult seal, kui nad käisid bändiga meil koolis esinemas, aga nad ei rääkinud Jumalast midagi, sest lihtsalt taha tulga noortekale. Ja läksin noortekale ja ma hakkasin nagu regulaarselt käima. Ja lõpuks ma sain ka aru, et mis Jumalast nad laulavad, miks nad laulavad, mida nad usuvad ja miks nad usuvad. Ma käisin hästi paljudes kogudustes, hästi paljudel noortekatel. Kõik võimalikud kogudused käisin läbi põhimõtteliselt ja lõpuks ma jäin 13 pidama ja ma olin seal siis kokku vist 3 aastat ja 2 aastat olin põhimõtteliselt ülistuses kogu aeg ja nüüd ma olen siis nagu läinud põhimõtteliselt Elva peale ära, aga mitte päriselt. No ütleme niimoodi, et poolenisti olen läinud Elva peale ära. Minu süda nagu avanes, ma arvan, mingi 2. aastal, kui ma olin noortekatel käinud ja see oli siis täiesti algus, vaata. Kui ma käisin liftil ja siis ma käisin ristel ka, siis põhimõtteliselt lifti pühapäevane koosolek siis, kus on nagu vanemad inimesed ka. Ja ma võtsin seal lapsi päris palju ja ühel pühapäeval ma tegin pääsmispalve. Ja see on mu elu siia mani mõjutanud ilmselgelt. Ma olen saanud endale tohutud head sõbrad, sõbrannad, kes nagu tõesti hoolivad ja armastavad. Ja ma olen seda näinud nagu 7 aasta jooksul päris palju. Et need inimesed loovutavad nagu selle, loovutavad nagu enda heaolu, et sina saaksid ennast hästi tunda. Selle video idee ei ole mitte kuidagi kellelegi usku peale suruda või öelda, et Kristus ongi ainuke õige tee. Ma kindlasti ei ürita sulle midagi peale suruda, ma lihtsalt räägin sellest, kuidas mina Kristust näen, kuidas see on minu elu mõjutanud. Sest et Kristusest on nii palju nagu vale aru saama, siit inimesed reaalselt arvavadki, et me elame kuskil nunna kloostis ja me ei suhtle inimestega ja me oleme nagu mingid kukkuvaid. Ei, me oleme ka inimesed, me teeme samamoodi vigu. Me käime igapäevaselt väljas, me käime ka pidudel, me käime... Keegi kirjutas. Me oleme nagu inimesed, me ei ole robotid. Me oleme ekslikud inimesed, aga meil on nagu päästja Jumal. Kes annab andeks ja kellega on palju lihtsam seda elu nagu elada. Sest et me elame nagu suht messed up maailmas. Inimesed on depressioonis, teevad enesetappe, ma ei tea, mis iganes. Haigused, terroristid, noh, nagu suht messed up on. Aga kui sa oled nagu leidnud Jumala, siis sa saad aru, et nagu sul on veel lootust. Nagu kõik lootus ei ole veel kadunud. Et tihti peal inimesed, kes teevad enesetappu, neil ei ole enam lootust nagu, nad arvan, neil ei ole. Ma mõtled, et okei, elu on mõtetu, et mul ei ole sõpru, mu perekond ei hooli minust. Aga samas, kui sa tead, et see on Jumal, kes nagu alati hoolib, siis võibolla ei tee sellised asju. Teadlased ei ole suutnud tõestada, et teda ei ole olemas. Ja samas ei ole ka suudetud tõestada, et ta on olemas. Aga siin tulebki mängu nagu usk, et kas sa usud, et ta on olemas või sa ei usu. Sellepärast see nimi ongi usk. Ja samas kui sa mõtled, et päikese loojang, loodus, nagu seal on sees sõna looja, nii et keegi on pidanud selle looma. See ei ole tulnud nagu mingist paugust siia, et meil on päike taevas ja meil on nagu niilus loodus ja meil on päikese loojangud, päikese tõusud. Nii et hinnakem seda, mis meil on. On ju, mul on veel märkmeid. Müüdid siis. Jaa, müüdid. Lihtsalt, vau, ma olen väga palju kuulnud müüte kristluse kohta. Kristlased ei või juua. Esimene punkt siis. Jah, ma elan ohtliku elu praegult, ma elan ääre peal, ma räägin joomisest. Mina olen karsklane. Ma ei joo.
ja see ei ole sellepärast, et ma olen kristlane, vaid mul lihtsalt ei maitse absoluutselt alkohol. Ja ma tean, mida see teeb inimeste eludega ja ma tean, et see ei ole hea. Ja kui mul ei ole seda vaja, siis ma ei joo seda. Sest ma ei ole veel näinud, et alkohol teeks midagi head minule. Või inimestele, kes mind ümbritsevad. Kas te teate, et Piiblis räägitakse väga palju veinist? Nii et joomine ei ole patt, aga purju jäämine on. Aga samas, kui sa kardad see, et purju, siis ära üldse joo. Mina ei ole mitte kunagi purjus olnud. See ei ole müüd praegult, vaid ma päriselt ei ole mitte kunagi purjus olnud. Siis on teine müüd, et kristlastel on nii palju reegleid. Meil on 10 käsku, mida sa põhimõtteliselt nii kui igapäevaselt teed. Pooled neist, vähemalt ma arvan, on sellised, mida sa igapäevaselt teed. Või tähendab, jätad tegemata, eks sa ei tapa inimesi. Sa ei varasta, ei valeta, aga ma loen need lihtsalt ette. 10 käsku siis. Need sa leiad hõlpsasti internetist, paned otsingusse Moosese 10 käsku. Sul ei tohi olla muid jumalaid peale minu, ehk siis peale Jumala, mis on suht loogiline. Sa ei tohi endale teha kuju või pilti sellest, mis on üleval taevas, ega sellest, mis on all maa peal või vees. Jah, loogiline. Ära võtta asjata Jumal nime suhu. Siin alla käivad siis kõik need oh my god ja issand Jumal ja nagu sellist asjad. Sest miks sa peaksid midagi sellist tegema? Sa pead pidama hingamispäeva. Mõtle kui hea. Sa ei pea pühapäeval tööd tegema, sest Jumal ütles, et sa pead lihtsalt puhkama. Austama ema ja isa. Jah. Kus juures teate, ma lugesin paar päeva tagasi üks artiklit, et kui sa valid endale tulevast abikaasat, siis vaata, kuidas ta suhtleb oma ema ja isaga, kas ta austab neid. Sest et kui ta ei austa, siis ei ole mõtet üks inimesed koos olla. Sest et kui inimene austab oma ema ja isa, siis sul on temaga hea abielu. Ära tappa, sest miks sa peaksid midagi sellist tegema? Ära rikku abielu. Jaa, see on ka päris hea point. Ära varasta. Ära tunnista ligimese vastu vale tunnistajana. Jep, sest et ma isegi ei oska mingi põhjendust tuua, see on nii loogiline. Ära himusta ligimese koda, naist ega midagi, mis on ligimese oma. Ehk siis kadedus, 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 kadedus. See on täiesti kohutav lihtsalt, kui kadedad on inimesed. Sul on ilus käekott, ma olen kade. Sul on ilus mees, ma olen kade. Sul on ilus kodu, ma olen kade. Miks sa ei või olla õnnelik selle inimese üle? Miks võid olema kade? Nii et ära himusta ligimese vara, ära himusta ligimese naist ega midagi, mis on ligimese lendal nagu. Lihtsalt ütled, ma olen hea meel su üle, et sul on niivõrd ilus kodu. Ma olen seda väga palju jäänud, sest et mu sõpradel on väga ilusad kodud. Mis meil siin siis veel on? Jätkame siis müütidega. Kristlased ei või peol käia. Ma ei tea, kust kohas see müüt on tulnud. Ma päriselt ei tea, sest ma käin väga palju pidudel. Aga lihtsalt vahe on selles, et ma ei joo seal. Vaid ma räägin lihtsalt inimestega juttu. Ja tantsin ja lõbutsen. Mul ei ole vaja alkoholi, et mul oleks lõbus peol. Müütidest ma ei teagi, ma ei oska praegu rohkem midagi välja tuua. Kindlasti on veel neid, aga nagu lihtsalt ärge uskuge neid müüti, mida teile öeldakse umbes mingi, et kristlased on igavad ja kristlased on nagu mingid mõtetud ja nii, sest et mul saab kristlastega nii palju nalja, et mul on reaalselt igakord, kui ma nendega koos, mul lihtsalt nagu kõht valutub õhtul, sest ma olen nii palju naernud. Nii et kristlased on väga-väga vaimukad. Ma räägin natuke ka Exitist, kus ma käin ja ma veedan hästi palju aega Elvas. Jaa, ma tulen tavasti mõelda, et neljapäeval või reedel tulen Viljandist Tartusse ja siis lähen kas otse Elvasse või siis olen natuke kodus ja lähen Elvasse. Mu süda kuulub Elvasse ja sealsetele noortele päriselt. Ma olen Exiti tiimis, ma olen Exiti ülistuses ja ma olin nüüd viimane kord MC-ga, ehk siis õhtujuht. See on lihtsalt tegelikult hämmastav, kui kokku hoida peresel on. Me oleme näinud palvetamisi, mis on teinud inimesi terveks, nagu täiesti vabaks mingitest haigustest. Me oleme lihtsalt teinud laagreid, kus inimesed saavad rääkida oma muredest. Me saame palvetada nendest, me saame rääkida nendega, me saame kuidagi neid aidata. Ja lihtsalt see nagu vibe, mis seal on, või siuke energia, see on nagu nii mõnus ja see on nii positiivne ja nii ülesehitav, et see on lihtsalt hämmastav. Ma ei kujuta lihtsalt oma elu ette, kui ma ei oleks kristlane. Ma ei tea, mis ma teeks oma vaba aega päriselt. Ja ma olen päris palju üritanud sõbrannasid kutsuda Exitile ja 3D-se ja nagu öelda neile, et päriselt see on äge koht ja nagu ära karda midagi. Ja see on sellepärast, et see ei ole sellepärast, et umbes mingi, et vaadake, ma tõin inimese, vaid sellepärast, et minu elu on see nii palju muutnud. Ja ma mõtlen just, et nagu positiivsuse suunas. Ma olen saanud endale sõbrad, nagu tõelised sõbrad.
ma olen saanud endale koha, kus veeta reede õhtuid, laupäeva õhtuid, pühapäeva õhtuid, mis iganes. Nagu ma olen leidnud sellise teise kodu Elvas Exitil. Ma loodan, et sa said natukenegi targemaks ja kui sul on veel mingi küsimusi, siis kindlalt kirjuta kas mulle Facei või siia alla või mis iganes. Kui sul ei meeldinud see video, see on ka täiesti fine, aga lihtsalt sa võid ka põhjendada, miks sul ei meeldinud. Selles mõttes, et mõnedel inimestele ei pakugi kristlushuvi ja mõned ei taha isegi kuulda sellest midagi. Ma olin ka siuke alguses, aga siis ma mingi hetk tegin oma südame lahti ja ma ütlesin, et okei, jumal, kui sa tahad mind kõnetada, siis kõneta. Ja ta tegi seda. Ma ei nii kaua olnud kinnise südamega, et ei, mina ei lase endale kedagi ligi ja mina ei lase kellelgi endale usku peale suruda. Keegi ei olegi kunagi üritanud mulle peale suruda usku. Ma olen ise selle valinud. Ja ma olen olnud 7 aastat kristlane ja ma ei ole kahetsenud mitte ühtegi hetke sellest. Nii et, jah. Aitäh, et sa vaatasid seda videot ja palun andke mulle ideid, mida järgmises videos rääkida, sest mulle tohutult meeldib rääkida. Ma võiksingi ainult rääkida. Nii et ole tubli ja ma loodan, et sul on täna ilus päev ja sul tuleb ilus nädal ja et sul läheb kõik hästi. Mina olen Elekas ja see on minu seeria Räägime.